Wel, pnawn da i chi gyd, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn a croeso i chi i sesiwn ola ond un o gyfres Ar-lên eleni sef y cyfresu y sesiynau adolygu da ni yma yn y Coleg Cymraeg wedi bod yn ei trefnu ar rai o'r testynau da chi yn ei astudio ac yn mynd i fod yn adolygu ar gyfer yr arholiadau. A da ni wrth gwrs yn y myd y barddoniaeth heddiw ac ar ôl i ni fod yn trafod Aneirin wsos dwytha a mae'r sesiwn yna rhag ofyn i chi fethu fo mae o fyny ar borth adnodda'r coleg ac ar yn sianel YouTube ni. Mae'r links i hynna i gyd drwy'r porth neu ar yn cyfryngau cymdeithasol ni chi. Mae hynna a'r sesiynau eraill i gyd ar gael i'w gwylio nôl. Ond ia, da ni'n mynd i'r Preseli hyn yma ac i gerdd enwog Waldo Williams wrth gwrs. Ac dwi'n falch iawn o gael croesawu Dr Elan Grug Muse ato ni i gynnal y sesiwn yma heddiw. Mae Grug yn fardd sydd wedi cyhoeddi 2 gyfrol o barddoniaeth ei hun ac wedi golygu nifer o gyfrolau eraill yn gerddi ac yn ysgrifa. Mae wedi teithio llawer ar y byd yn perfformio ei gwaith ac wedi cyhoeddi mewn amryw o gyhoeddiadau gwahanol. Mae hi hun newid gwblhau doethuriaeth ym Mhrifysgol Abertawe Ar-lên taith Gymraeg am America Latin a mae hi bellach yn gweithio fel bardd, golygydd ac ymchwilydd ar ei liwt ei hun. Felly diolch yn fawr iawn Grug am gytuno i gynnal y sesiwn yma ar Preseli gan Waldo Williams heddiw yma a dwi'n edrych ymlaen i glywed beth sgen ti ddeud am y gerdd ddifyr yma. Felly drosodd ato ti a diolch yn fawr. Diolch yn galon Fion. Da ni wedi craffu bach o ffaff efo'r PowerPoint jyst cyn y bawb yn fynd. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn gweld y sgrin sy'n dweud Preseli gan Waldo Williams. Diolch am gael bod ato chi heddiw i drafod y gerdd y Preseli. Yn amlwg, dwi'n mynd i fod yn trafod y gerdd a gobeithio fydd yna rhywfaint o drafodaeth honno yn ddefnyddiol i chi pan fyddwch chi'n dod at o'r trafod hi allan yn eich arholiadau neu beth bynnag. Ond be dwi hefyd eisiau gwneud yn y sgwrs yma ydy mynd trwy rhai o'r gwahanol ffyrdd o bosib ydym ni yn mynd ati i ddarllen gwaith gan unrhyw awdur a falle rhoid ambell beth i chi gnoi cil arnyn nhw o safbwynt sut ydych chi yn mynd ati fel darllenwyr i ddarllen a dadansoddi darn waith. So hefyd dwi'n mynd i fod yn sôn am y darllenydd a dwi'n mynd i fod yn sôn am ddarllen. A be dwi'n olygu pan dwi'n dweud darllen ydy nid jyst yr broses o sbio'r eiriau ar rar o bapur a'r dehongli nhw, ond yn fwy eang sut da ni'n dehongli a deall darn o waith. Dyna fyddai'n olygu pan fyddai'n dweud darllen a darllenwr heddiw. Felly, dwi'n siŵr bod chi gyd yn fyfyrwyr cydwybodol sydd yn gwybod lot fawr am Waldo Williams, bosib iawn bod chi'n gwybod mwy na fi erbyn hyn. Ond swn i'n gofyn yn garedig i chi ar ddechrau'r sgwrs yma, jyst i'r rhaid, fel, i'r graddau medrwch chi, dri ar rhaid bod dim ydych chi'n gwybod am Waldo Williams i'r naill ochr wrth i ni ddechrau off. Achos nid trafod Waldo Williams ydw i eisiau gwneud heddiw, ond trafod Preseli a dwi'n gweld pan bod fi'n gwneud yr gwahaniaeth yna nes ymlaen gobeithio. Felly dwi eisiau dechrau jyst drwy sôn yn fras be dwi'n olygu pan dwi'n siarad am ddilliau darllen. A ffordd da ni'n dysgu darllen mewn gwirionedd. Felly, fel myfyrwyr ysgol, mae bobl sydd wedi gyrfa yn yr ysgol os mae'n deithri fyny at os mae'n chwechad wan. Da ni wedi mynd drwy broses hir o ddysgu darllen. Da ni wedi cychwyn reit nôl yn dosbarth feithrin efo'r llyfrau efo'r llythrennau breision, yn dysgu dehongli llythrennau, troi nhw'n eiria, troi geiriau yn brawddegau, troi'r brawddegau yna yn ystyr. A erbyn hyn, da chi'n gwneud yn amlwg cwrs llenyddiaeth lefel A, da chi wedi dysgu darllen i lefel lot fwy soffistigedig, lle da chi'n dehongli a dod a chyfeiriadaeth a hyn i gyd, lle da chi'n darllenwyr, da chi'n darllenwyr eitha soffistigedig erbyn hyn, gobeithio. Ond falle heb yn wybod da chi wedi cael eich dysgu darllen mewn ffordd eitha penodol a di ddim yr unig ffordd i
i ddarllen darn o waith. A falle bod hyn yn wir ddim mwy, ond pan o'n i'n ysgol, o'n y ffordd eitha pendant o ddarllen llenyddiaeth lle. A be oedden ni'n cael yn annog i wneud oedd darllen a ddehongli'r gwaith mwyn trio darganfod be oedd bwriad yr awdur. Pam bod yr awdur wedi sgwennu y llyfr fel hyn, be oedd ei fwriad o neu hi wrth sgwennu, a be wrth ddefnyddio'r trosiad yma, be oedd y bardd neu'r awdur yn trio i wneud. Oedden ni'n cael dysgu ryw fath o psychonology yr awdur mewn ffordd, a mi fysa'n brawddegau ni'n cychwyn rhywbeth fel bwriad yr awdur yn yr gymhariaeth hon oedd gwneud hyn. A mae o'n ffordd o'n gweithio dydy fatha ffordd o ddarllen darn o waith. Ond be di goblygiadau y math yna ddarllen, lle da ni yn meddwl am, lle mae'r awdur yn ganolog yn y meddwl ni, ydy na'r awdur wedyn ydy'r un sy'n rhoi ystyr i'r testun, ac yr awdur ydy'r awdurdod ar y testun. Felly, dwch am bod gennym ni gerdd, a mae fardd di wneud cyfweliad fo'r wasg am y gerdd yma, a mae'r bardd di dweud, ystyr y trosiad yma ydy XYZ. Yna XYZ ydy'r ateb de, a mae hwnna'n ateb cywir, a mae'n fod ateb cywir ag anghywir, a'r awdur sydd yn gyfrifol am benderfynu be ydy'r ateb cywir neu be ydy'r ateb anghywir. A falle bod chi'n cytuno fe hynny, falle bod chi'n meddwl na yr awdur ydy, sy'n cael y gair olaf pan mae'n dod at ddarn o waith a sut da ni'n ddehongli fo. Ond i fi, dwi'n meddwl, ac i sawl un sydd wedi dadla rhywbeth tebyg lle, dwi'n gweld o'n ffordd chydig bach yn gul ac sydd yn cau allan lot o bosabiliadau eraill yn y testun. Felly, dwi wedi trio rhyw fath o diagram o beth dwi'n dweud efo yma. So mae gennych chi'r tri blwch yma does, yr awdur, y darllenydd a'r testun. So yn y ffordd awdurdod yr awdur yma o ddarllen, da ni'n cael yr awdur sy'n cynhyrchu'r testun, so mae'r awdur yn cynhyrchu'r testun yma, a wedyn mae'r darllenydd yn darllen y testun ac yn defnyddio'r testun i darllen meddwl ar awdur mewn ffordd. A'r awdur ydy'r un werus, yr awdur sy'n rhoi yr ystyr i'r geiriau yna ar y dudalen. Ond mae'n ethur eraill o ddarllen darn o waith, neu ffordd anhod ddeall sut da ni'n darllen darn o waith. Ffyrdd sydd, a mae'n gymaint o ffyrdd wahanol, a dwi'n eisiau mynd i fewn i'r ffrio ar dadlau sydd wedi bod y maes beirniadaeth flynyddol o gwmpas pa beth o'r le, pwy sy'n iawn, pwy sy'n ddim. Ond dwi eisiau rhyw fath o fynd ar drywydd dau fath penodol o ddarllen. Un lle da ni'n rili sbio ar y testun ac yn trio, ddim yn trio lle, ond ddim rili roed lot o ystyriaeth i beth tu hwnt i'r testun, ond yn mynd at y geiriau ar y dudalen, a'r geiriau ar y dudalen ydy'r unig beth sy'n cyfri, a na hwnna sy'n creu'r ystyr. A da ni yn yr math yna allan, da ni'n hoffi llwyr am yr awdur, ydy'r awdur yn bodoli. Falle bod chi wedi dod ar draws yr ymadrodd death of the author, neu falle bod chi'n mynd i ddod ar draws o yn y dyfodol, os da chi'n mynd i ddal ymlaen i wneud y math yma stwff lly. Ond y traddodiad o, yn hoffi'n llwyr am yr awdur, a rili canolbwyntio ar y testun. Mae hwnna'n un ffordd ydych chi'n ati. A wedyn y ffordd arall ydy canolbwyntio mwy ar y darllenydd a dadlen y darllenydd ydy'r un sy'n rhoi ystyr i destun. Felly, yr adlan yma ydy cerdd ar bapur. Diolch yn dod yn lenyddiaeth nes mae'r darllenydd yn darllen o ac yn rhoi ystyr iddo fo drwy'r broses o ddarllen. Felly, yn y ffordd yma feddwl, fe di'r rhestr siopa fod yn destun, ac os di'r darllenydd yn darllen hwnna fel barddoniaeth, yna mae o'n farddoniaeth. Dim ots be oedd, a Mrs Jones oedd jyst i sgwennu fel fatha rhestr o negas. Dim ots, dim bwys yn dan ni hi o gwbl. Os di'r darllenydd yn ei ddarllen o fel barddoniaeth, yna mae o'n farddoniaeth. Felly, dyna rhyw fath o roed chydig bach o gefndir i chi. A dwi'n eisiau ni anghofio'n llwyr am Waldo chwaith. Da ni yn mynd i ddod nôl at Waldo, achos dwi'n meddwl, mae'n y rai sy'n eisiau gwared ar awdur yn llwyr a anwybyddu'r awdur. A mae'n ei ddadl dros hynny lle, ond dwi'n meddwl bod yr awdur dal yn bwysig ac yn ddiddorol wrth i ni ddarllen testun. A dwi'n meddwl falle ar y funud mae'n fwy pwysig a ddiddorol na rioed yn
ninna yn yr oes ChatGPT, AI, lle mae'r dyfodol yn edrych bod ni'n mynd i fod yn darllen stwff sydd ddim efo awdur o gwbl. Dwi'n bod hynna'n codi cwestiynau rili diddorol am y rôl yr awdur yn y ffordd da ni'n darllen. Ond am rwan, da ni'n mynd i roed Waldo yn eich ochr, falle dod nôl at efo nes ymlaen. Felly dwi eisiau cychwyn efo y darllenydd. A'r ffordd mae y rôl y darllenydd yn holl bwysig pan mae'n dod at darllen cerdd a darllen cerdd fel Preseli. A mae pob darllenydd yn darllen testun mewn ffordd wahanol. Ond wedi pob darllenydd, pob un Jack na ni, mae yna gymaint o fersiynau o Preseli a sy'n o bobl sydd wedi darllen y Preseli. Ysdyn yn gwneud synnwyr i chi. A mae deud hynna yn syth bin yn rhyw fath o herio neu danseilio'r syniad yma bod ni'n chwilio am fwriad yr awdur yn y testun. Achos os di'r awdur efo bwriad, os na dyna sy'n bwysig, bwriad yr awdur, a yna mae'n ateb cywir neu anghywir does, mae'n bwriad yr awdur oedd gwneud X, Y, Z, a felly os ydych chi wedi dweud, o'n i'n gweld o wahanol, chi wrong. Felly, a dwi, chymod, yn amlwg bod nhw'n licio hynna. So os da ni wir yn cael yn awdurdod yr awdur, a na'r awdur sy'n ateb cywir, beth i pwynt darllenwyr a beth eich beth flynyddol yn y blaen. Felly dyna pam, ia, mae eisiau rhoi thing o dyma fwriad yr awdur i'r naill ochr am rwan. So mae pob darllenydd yn dod at darn o lenyddiaeth efo package, a dyma sy'n gwneud pob darlleniad yn wahanol. So mae y geiriau yn y gerdd yn mynd i cael ei ddehongli yn wahanol gan yr geiriau a'r golyga a bob dim yn y gerdd yn mynd i cael ei ddehongli yn wahanol gan bob darllenydd yn dibynnu ar y package maen nhw'n dod efo nhw at y gerdd. A wedi'i package gynnwys eich oed chi, eich rhywedd chi, eich cenedl chi, eich cefndir chi, profiad bywyd a profiad darllen. A dwi wedi rhannu dau enghraifft yma o ddau ddarllenydd gwahanol. Mae gennym ni Saunders Lewis ar y naill llaw, oedd byw yn dechrau'r ganrif ddwytha, nath ddod mynd drwy'r rhyfel byd, oedd yn gatholig, oedd yn ddyn, oedd yn ddyn gwyn, holl bethau am Saunders, mi oedd hi'n un baggage oedd o'n dod efo fo at bob testun oedd o'n darllen, a mi oedd ei ddarlleniad o wedyn o bob testun yn ymwybodol neu'n amwybodol wedi cael ei lliwio gan y profiadau yna. Ac ar y llaw arall, mae gennym ni Dr Elan Grug Muse. Falle bod chi wedi bod yn ei sesiwn hi ac ei sesiwn chi yn ddiweddar hefyd. Mae Miriam yn ddynes, mae hi'n dod o dde Cymru, dydy ddim yn Roman Catholic, mae hi wedi ddim wedi byw drwy'r rhyfel byd cyntaf, mae wedi byw drwy bandemig, a mae wedi byw drwy chwymp y Twin Towers, a mae gen hi brofiadau cwbl wahanol i Saunders. A dwi'n meddwl, tasa ni'n gofyn i Saunders ddallan Preseli, a tasa ni'n gofyn i Miriam Elin Jones ddallan Preseli, dwi'n meddwl tasa ni'n cael dwy gerdd, dau ddehongliad gwahanol iawn gyda nhw, jyst achos bod nhw'n unigolion mor wahanol. A un beth dwi eisiau tynnu sylw at fama hefyd ydy, dwi wedi sôn am brofiad bywyd do, mae profiad darllen yn rili pwysig hefyd. Mi fysa Saunders wedi darllen Daniel Owan, mae'n siŵr fysa wedi darllen o fel Preseli Kate Roberts, os wedi darllen ei stwff hi gyd, a heini fysa'r gyfeiriadau flynyddol sy'n lo'n dod efo fo at destun. Mae Miriam yn arbenigo mewn sci-fi. Hi wedi darllen Llyfr Glas Nebo, mae wedi darllen sci-fi Cymraeg, fedra i'n off top yn pen lle. Dyna di'r profiad darllen sgen i hi, dyna mae hi'n dod efo hi at gerdd. Felly mae'r holl bethau yma yn rili pwysig o beth ydyn ni'n dod efo ni at gerdd pan da ni'n darllen darn o farddoniaeth. A mae rhain yn nhw yn bethau hollol negyddol dydy. Dydy sy'n neb arall yn mynd i gael combination Saunders o fod yn Roman Catholic, byw drwy'r rhyfel byd cyntaf, geni Darllen i Gymru. Mae hynna bethau, y cyfuniad yna ddim yn mynd i gael ei brofi gan neb arall ydy. Ac mi o'na brofiadau o Saunders wedi cael, oedd neb arall yn mynd i fod wedi cael, ac mi o hynny'n mynd i liwio ei chwaith o, lliwio ei ffordd ma'n allan. A dydyn nhw'n mynd i fod berthnasol i neb ond Saunders. Ond hefyd, mae gennym ni'r profiadau, da ni yn rannu fel bobl eraill, pethau fel y ffaith bod ni'n siarad yr un iaith yn eitha sylfaenol lle. Ffaith bod ni wedi darllen llyfrau tebyg, iawn, dwi wedi darllen bob dim mae Saunders wedi darllen, mae'n siŵr, ond, a di o'n sicr, wedi darllen bob dim dwi wedi darllen, ond mae yna bethau
Mae'r ddau na ni wedi darllen, neu mae'r ddau na ni wedi cael yn dylanwadu gan nhw. Ac yn nghyfnod Saunders, mi fysa'r rhywbeth fatha'r Beibl wedi bod yn un o'r testunau yna. Mi oedd pawb wedi darllen, a mi fysa'r profiad nhw o ddarllen unrhyw gerdd. Ar bach yn o fod yn dylanwadu gan y ffaith bod nhw'n gyd bach yn y Beibl. Falle bod ni wedi gwylio'r un rhaglenni teledu, so bod y cyfeiriadaeth pop ni, am wybodaeth am ddiwylliant pop yn debyg. Neu falle bod ni wedi tyfu fyny yn yr un cyfnod, fatha fi a Miriam er enghraifft, mae'r ddwy yna ni wedi byw drwy cwymp Twin Towers a drwy Covid, a mae'r profiadau yna da ni rannu yn bethau sy'n dod allan yn y darlleniad ni falle o lyfrau hefyd. So gyfeiriadaeth yma, gyfeiriadaeth unigol ac cyfeiriadaeth fwy cyffredinol. Ac mae'r ddau beth oes. Sori, mae'n egi sy'n mynd yn excited bod tron yn yr cyfeiriadaeth unigol yma, pethau sy'n hollol unigol i chi, ac os yna neb arall mynd i weld y pethau yna yn y gerdd blaw chi, mae hi'n mor ddilys ac ydy pethau fwy cyffredinol yma fedrwch chi falle rhannu efo darllenwyr eraill. A fatha enghraifft, o'n i jyst yn sylw at darlleniad i fel unigolyn o Preseli a'r pethau, yr ystyr dwi'n gael o'r gerdd, dwi'n mynd disgwyl fysa unrhyw ddarllenydd arall yn ei gael o'r gerdd. Felly'r dyfyniad mae Mur fy Mebyd, Foel Drigar, Carn Gyfrwy, Tal Mynydd, Wrth fy Nghefn ym mhob annibyniaeth barn. I fi, dwi'n meddwl yn syth am Moel Tryfan, Crib Nanlla, a Mynydd Mawr. Ac chydig iawn o bobl eraill, falle fysa'n gweld yr un peth, mae'n rhywfaint o bobl sydd hefyd wedi geni yn Capel Bryn a di tyfu fyny ar gomyn i'ch gwrfau. Ddim lot o'na ni, ond mae'n gwybod felly, falle sa'n gweld yr un peth yn y gerdd yma, ond chydig iawn ohono ni fysa yn clywed, yn darllen yr ymadrodd Mur fy Mebyd ac yn meddwl yn syth am yr un Mur Mebyd o fynyddoedd sgenna fi. A mae hynny, achos bod fi di tyfu fyny yn y mynyddoedd, falle bod chi di tyfu fyny fel Llyn Llyn, ac bod Mur Mebyd yn golygu bod hollol wahanol chi, bod gennych chi ddim mynyddoedd llythrenol lle, falle bod yr arfordir neu rhywbeth. Ond y gyfeiriadaeth rili personol yma, chwbod. A wedyn yr llinella Cul y Gwynt a'r Glaw, a'r Niwl, a'r Glaet, a'r Grug, yn ymgodymnu a deiar a gwybren ac yn cario ac yn estyn yr haul i'r plant o'i plyg. Ond mae'n ddyn y fanau o'n haid, Gwyn Jones a'i blant, a mewn taid yn Ffarfwr, ac yn ymgodymnu a deiar a gwybren yn eithaf llybrenol lle. A felly fi yn syth, dwi'n meddwl am taid a llun fel hwn pan dwi'n darllen y pennill yna. Ac eto, glaw fi am rawd a chwaer, dwi'n meddwl disgwyl bys neb arall yn meddwl Gwyn Jones pan bod nhw'n darllen llinella yna. Ond dwi'n meddwl bod y gyfeiriadaeth unigol yma mor bwysig pan mae'n dod i'n darlleniad ni o unrhyw rhan o waith lle. Hwna di'r sylfaen. Mae bob dim arall da ni'n ddod i'r ben o wedyn yn gret. Ond da ni'n cychwyn efo, yn ymateb ni dydan fatha unigolion i ddarn o waith. Hwn di'r sylfaen. Felly, ymlaen o gyfeiriadaeth hollol unigol i falle cyfeiriadaeth sydd yn fwy cyffredinol a pethau fedrwn ni ddweud da ni'n rhannu efo siaradwyr Cymraeg eraill er enghraifft. A dwi eisiau cyfeirio yma at ysgrif gan Simon Brooks yn ysgrifau berniadol 32, dwi'n meddwl. So mae o'n sbio ar y gyfrol Keywords gan Waldo Williams yng nghyd-destun y gerdd Preseli gan Waldo Williams. So oedd i rhain o'ch chi sydd ddim yn gyfarwydd efo Waldo Williams, dwi'n meddwl bod o'n siarad dim Cymraeg, ond mi oedd o yn farcsydd o adolygu'r ora, a mi oedd o'n sgwennu lot am weinyddiaeth a diwylliant a gwleidyddiaeth. Ac yn Keywords, mae'n gyfrol fi ddiddorol, mae gen i fod just fel mae fatha rhestr o eiria a mae o'n rhoi fatha ddiffiniad i'r geiriau yma, geiriau meddwl yn bwysig o wahanol sy'n bwyta lle. Wedyn, dyfyniad o fama gan Simon yn disgrifio gwaith Waldo Williams. Gan mae safbwynt bydolwg diwylliannol neilltuol y deillia bob beirniadaeth o'r byd, gall diwylliant ddylanwadu ar ymddygiad cymdeithasol ac felly ar rawd datblygiadau economaidd. A dyma oedd pwysigrwydd y geiriau yn Keywords. Oedden nhw yn geiriau pethau di sgwennu, ond mi oedd Waldo Williams yn credu bod gen iaith
rym yn y byd go iawn lle, a dyna dwi'n meddwl pam bod i waith ar apeliad Simon Brooks. Wrth feddwl am Preseli yn y cyd-destun yma, beth Simon yn dweud oedd, mae un o'r nodweddion amlycaf ar ran Waldo ydy defnydd dwys o eiriau clwm, sy'n ffurfio cwmwl o interrelated words and references y Sonia Raymond Williams yn fannyt. Hein wedyn yn eiriau fedrwn ni ystyried fatha allwedd eiriau yn hytrach na symbolau, enghraifft y gair tŷ. So be mae Brooks yn dweud yn fama ydy, mae yna eiriau yng ngherddi Waldo. Fedrwch chi ddarllen nhw fel symbolau, so mewn rhyw iaith fatha metafor, felly. Mae nhw hefyd yn eiriau efo rhyw fath o ystyr penodol ynddyn nhw eu hunain, lle da ni'n angen mewn dan fath o symbolau, achos mae'r ystyr o fewn y gair yn rhywbeth mor werus sy'n dylanwadu ar ddiwylliant ac ymddygiad cymdeithasol ac felly ar rawd datblygiadau economaidd. Un o'r geiriau yma, yr un da ni'n weld, y cyntaf, mae Brooks yn tynnu sylw ato fo yn y gerdd, ydy'r gair mur yn y lluniau gyntaf un, a mur fymedig fel drygar Caergyfryd o mynydd. Mur yn gallu golygu amddiffynfa, ond hefyd ffin, mae o'n air amwys, dydy. Mae o'n anaid yn ôl at mur yn y man, ond o'n tynnu sylw at mur fatha gair sy'n golygu amddiffynfa, ond hefyd ffin. Wedyn yn yr ail fannill, mae gennym ni eiriau fel aelwydydd, pobl a hil. A mae Simon Brooks yn dweud, yn nefnydd Waldo o'r gair aelwyd, sefydlu'r cyswllt agos rhwng preswylfod, pobl, tiriogaeth a chenedl. So dydy'r gair ydy, mae o'n golygu parag yr aelwyd wrth y lle tân, a mae'n gallu bod yn symbol o'r cartre ag ati. Ond hefyd, mae Simon yn tynnu sylw at yr ystyr arall, mae'r cysylltiad sy'n cael ei greu yn y gair rhwng preswylfod, pobl, tiriogaeth a chenedl. A mae hynny'n cysylltu ni efo gair fatha hil. Mae hwn yn air, dwi'n meddwl, diddorol iawn, sydd efo sawl ystyr posib a sawl defnydd posib. So mae'r hil yn cyfeirio at bobl, mae'r Simon yn hytrach na yn yr ystyr Saesneg res, mi fysa Brooks yn dadlau yn yr achos yma bod o'n golygu people. Mae'r hil yn cyfeirio at bobl na thrig yn unman ond ymrho'r Preseli. Yr hil yw'r na ni pobl i Waldo sy'n trigo o fewn i fyr brynia'r fro. So mae gennym ni'r eirfa, yr eirfa fel yma. Gair nesaf dwi eisiau tynnu sylw ato fo ydy'r gair medal. Doedd hwn ddim yn un o'r rhai oedd Brooks yn tynnu sylw ato fo, ond dwi'n meddwl bod hwn yn air yn allweddau'r pwysig yn y gerdd yma. Medal ydy mintau o bobl yn torri ac yn casglu'r gynhiad. Mintau gydweithredol o weithwyr, mintau, dwi'n darllen diffiniad yr geiriadur, dwi'n meddwl. Mintau fel tyrfa, medelwr, cyfiafwr, weithred o fedi, mediad, hefyd rhywun sy'n lladd mewn brwydr. Mae'n air diddorol, mae'n gallu golygu yr ystyr positif mewn ffordd o'r criw o bobl yn casglu'r cynhiad sy'n mynd â ni nôl at gyfnod lle oedd llafur a'r ffermydd. O gennych chi 30 o bobl gweithio ffarm lle heddiw, so gennych chi 3. Lle oedd llafur yn cael ei gyfnewid mewn ffordd wahanol, so heddiw yn amlwg mae gennym ni berthynas talu pobl yn ei llafur a I'm lawr lôn marcsiaeth efo chi heddiw lle, ond y syniad ma alienation, bod llyfurwr wedi cael ei alienitio oddi wrth gynnyrch i lafur lle, erbyn heddiw, ond yn yr achos yma mae'r fedel yn rheoli i llafur un a mae'n gallu cyfnewid i llafur ar ei thelerau. Mae unigolion o fewn y fedel mae yn gallu cyfnewid llafur ar ei telerau nhw hunain. A be mae hynny'n olygu yn ymarferol ydy jyst ffordd academaidd o ddisgrifio'r ffordd oedd ffermwyr jyst yn helpu gilydd ystalwm a dyn nhw'n dibynnu ar ei gilydd ac yn bod os oedden nhw'n helpu Mr Jones drws nesa pan oedd o yn medi, mi oedd o'n gallu dibynnu ar Mr Jones yn dod i helpu fo pan oedd o i angen o heb fod angen i bres neu dilo. Felly mae'r gair medal yma yn cysylltu ni efo
delfrydu oes wahanol falle, ond patrwm gwahanol o lafur hefyd, a hefyd yr ystyr arall gyferbyniol yma sydd yna dan yr wyneb, sef yr ystyr fwy trisgar o rywun sy'n lladd mewn brwydr. So, fydwch chi'n ddychmygu wan wrth gynaeafu yr weithred mewn ffordd ydy torri rhywbeth efo'ch llafn, torri rhywbeth fel bod o'n syrthio. A yn y gerdd yma mae'r gair medal yn cael ei ddefnyddio i sôn am cynaeafu. Ond yr un weithred yna, ydy'r weithred o ladd mewn brwydr, yr medal, o ffordd yn difa mewn brwydr. So mae'r ystyr yna hefyd dan y wyneb. Gair arall allweddol falle yn y gerdd ydy bro. Gair, dwi'n siŵr, fydd yn gyfarwydd i lot o'n ni. A gair sydd efo hanes gwleidyddol pwysig. Mi ddoth o yn y 60au yn air efo ystyr gwleidyddol, a mae'r ystyr gwleidyddol yna di rhywbeth o oroesydd yn hyn. Mi oedd o'n air gallu ddefnyddio lot gan y mudiad iaith a'r mudiad, mae'n cael ei ddefnyddio hefyd ydy gan y mudiad hawliau cartrefi, pwysigrwydd y fro i dyfodol yr iaith, ond hefyd i'n hawl ni i aros yn y bro. Mae wedi dod, chymod, yn air fatha, mae'n gorfod deud bro, a da chi'n meddwl am y fro'n llythrenol, ydych chi'n gallu meddwl syth am yr holl gynodiadau gwleidyddol yma sydd i'r gair bro. A mae Ned Thomas, o'n i jyst eisiau dod yn Ned Thomas i fewn i'r sgwrs yn sydyn, yn gweld cyferbyniad yn yma rhwng, tensiwn, rhwng y gair bro a wedyn y gair nesaf brodoliaeth, sy'n ddiddorol. Ar un llaw mi fedrwch chi weld sut fysa bro a brodoliaeth yn brodas hapus, bod chi byw eich bro efo'ch holl deulu a'ch pobl da chi'n licio ac yn y blaen. Ond mae, na dwi'n gweld ystyr, posibiliad o ystyr arall yna, lle mae'r bro, lle mae brodoliaeth yn yr ystyr rhyngwladol yma, y brodoliaeth fyd eang, bod syniad o fro garwch a cilni, y potensial o gilni o fewn hynny, yn fygythiad i ryw fath o brodoliaeth fwy rhyngwladol. Felly mae'n bosibilrwydd o densiwn yn fan'na. A wedyn i fynd at bennill ola, da ni nôl, mae'r gair mur yn agor ag yn cael gair yma sy'n ddiddorol. Mur fy mebyd. Mae eisiau erbyn y bennill ola, da ni'n cadw'r mur hwnnw rhag y bwystfil. Da ni'n gweld yna sawl yr ystyr yn newid falle. Os yn yr bennill gyntaf bod mur yn cynrychioli rhyw fath o amddiffynfa, falle bod o'n fwy o ffin erbyn y pennill ola yna. Mae hwnna fyny i chi ddadlan naill llall fel. A wedyn y gair, sort of allweddau'r arall yma, yr un ola ydy fforest. A y gair, sylwch fforest ar ei coedwig de. A be di'r gwahaniaeth rhwng fforest a choedwig? Ac y goblygiadau gwleidyddol gair fforest wedi newid dros blynyddoedd. A dyma lle o'n eisiau dod â'r syniad yma o y ffordd mae'r pam bod hi'n bwysig bod ni'n meddwl, bod ni'n darllen cerddi fel ni a nid yn trio dychmygu na ni ydy'r, bod ni'n darllen y cerddi yma fatha ni'n hunain lle a nid yn trio darllen meddwl yr awdur. Achos fydden ni beth darllen meddwl Waldo i bod be'n union oedd o'n trio dweud yma. Be fedrwn ni dweud o sicrwydd ydy be mae'r geiriau yma'n olygu ni heddiw. Dwi'n meddwl bod geiriau fatha, wel, oedd Simon Broxton yn tynnu sylw at y ffordd o ystyr brod i newid ers pan ddefnyddiwyd y gair yn y gerdd yma gan Waldo yn 1947 i'r 60au, lle dod yn air lot fwy gwleidyddol, lot fwy o potensial efo fod yn dog whistle mewn ffordd. Ond geiriau eraill dwi'n meddwl sydd wedi newid, neu sydd wedi gen ystyr rili penodol i falle bobl yn cenhedlaeth ni ydy geiriau fel fforest a mur. I fi, pan dwi'n gweld y gair mur, dwi'n meddwl sydd am Donald Trump a build the wall, a fedrai'm darllen y gair yma heb i weld Donald Trump effeithio rwsyd ar sut dwi'n darllen y gair mur yn y gair yma.
Ac yn yr un fath o gair fforest, cyd-destun gwleidyddol y cyfnod o ran y gair fforest oedd bod y weinyddiaeth amddiffyn a weinyddiaeth rhyfel yn benodol lle, di bod yn codi, clirio tir o beth efo, clirio ffermydd a yn codi'r coedwigoedd yma ar gyfer defnydd y fyddin mewn ardal, hynny'n aml mewn ardaloedd Cymreig. Felly mi oedd y gair fforest yn barod yn eu cyfnod nhw efo'r fyddiad gwleidyddol. Ond pan dwi'n meddwl am ymhrofiad i a beth sy'n dod i meddwl i pan dwi'n gweld y gair ffenest, dwi'n meddwl am yr argyfwng hinsawdd a yr angen mae blannu coed a'r tensiwn sy'n yna, achos yn amlwg mae'r angen i blannu coed, ond ar y llaw arall mae beth da ni wedi bod yn gweld yn digwydd yn ddiweddar ydi ffermydd mewn ardaloedd Cymraeg yn cael eu prynu gan gorfforaethau mawr ar gyfer carbon offsetting, sy'n ffordd osgoi treth, really, sydd ddim trwy'n mynd i'r afon newid hinsawdd, ond da ni gweld y gair fforest, y tensiwn yna felly, ar y naill llaw, da ni angen coedwigoedd, ond falle bod fforest yn golygu rhywbeth gwahanol i goedwig. Felly, a fysa Waldo byth wedi rhagweld hynny na fysa pan oedd o'n sgwennu y gerdd yma yn 1940, fysa fo byth wedi rhagweld y newid i'r ffordd da ni'n darllen y gair mur, y ffordd da ni'n darllen geiriau fel fforest a bro. Ond di hynny ddim yn gwneud y ffordd da ni heddiw yn darllen geiriau fel mur, fforest a bro yn annilys. Mae'n rhan holl bwysig o'n dehongliad ni o'r gerdd yma, dwi'n meddwl. Felly, dyna ni di rhyw fath o fynd trwy'r geiriau yma, trwy sut da ni fatha unigolion yn yn oes ni'n dod at y gerdd a sut bo hynny'n hollol ddilys li. Ond beth ysyn neud rwan ydy mynd yn ôl at y testun hun lle, a mae'r dyn bach yma'n sbio danfon at y gerdd. Dyna mewn ffordd ysyn neud rwan ydy sbio danfon at y gerdd, a sbio craffu ar y geiriau sydd ar y dudalen. A dim bod ni'n dychmygu bod ni'n dod o draws y gerdd yma mewn rhyw swigan aseptic, ond bod ni yn talu llai o sylw i'r cyd-destun a stwff yna i gyd am sbel mwyn canolbwyntio ar y pethau sydd dan y bonet. A dwi'n mynd i gychwyn drwy sbio ar sain y gerdd. Rhywbeth sydd yn bwysig yng ngherddi Waldo i gyd, dwi'n meddwl, ond falle sydd ddim yn cael gymaint o sylw, jyst achos bod o ddim. Da ni seddu i feddwl am sain lot mwy pan da ni'n allan cerddi cyngeneddol yn y Gymraeg, ond hynny'n hollol ddilys lle. Ond dwi eisiau tynnu sylw at ffyrdd cynnil o Waldo yn defnyddio'r sain yn ei waith. A gafon ni lun o Saunders Lewis gynna, dyma oedd gan Saunders Lewis i ddeud yn gyffredinol lle yr math o synerdd yma oedd Waldo'n defnyddio yn ei waith. Dyma'r dyfyniad. Pryd mae siarad a phob llinell yn dweud staccato yn pentyru ar ei gilydd, nes mynd o'r dweud yn llafar gan yn dôn salm, ar odla proest yn dwysau'r effaith. Ie, dyma Waldo. Felly dyna'r fath o bethau yn nodweddu brodoriaeth Waldo o ran sain. Ac yn yr pennill cyntaf yma, da ni'n gallu clywed yn syth yr odla proest ac odla mewnol a'r lled odla yma yn ymddangos. Felly, mur fy medyd, wel drigarn, carn gyfrwy, tal mynydd, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn, am llawr o rwtig i'r wern ac i lawr i'r efail, lle tasgodd gwreichion sydd yn hun na'r harn. Sy'n y peth cyntaf yna, mae gen ni'r odl rhwng drigarn a carn. Yn yr ail llinell, mae gen ni rhyw fath o gyfatebiaeth rhwng os da ni'n menthu gyba ar ddiwedd ym mhob a'i sticio at yr an ar ddechrau annibyniaeth. Mae o'n rhyw fath o adleisio'r barn, symer barn nad ydy, mhob annibyniaeth barn. Cynnil iawn, ond mae yna. A wedyn y linell nesaf am llawr o rwtig i'r wern ac i lawr i'r efail. Yn amlwg odl yn fanna. A wedyn lle tasgodd y gwreichion sydd yn hun na harn. Poest yn fanna. Yn yr bennill nesaf wedyn, sorry, mae
da ni'n dechrau gweld y defnydd yma o gyfatebiaeth a'r cyfathrebu sydd yn, dwi'n meddwl, yn dod drwodd yn rili clir ac yn eitha pwerus yn y gerdd yma. So yn yr ail pennill, mae'n wrthdaro rhwng y syniau caled da ni'n cael gan yr gys yma mor ailadrodd, a'r sain mwy llyfn gan yr L. So, ar glosydd ac ar lwydydd fy mhobl, hil, y gwynt, a'r glaw, a'r niwl, a'r glaet, a'r gryg, gweld y myadau ar y gwydren ac yn cad, ac yr estyn yr hael i'r plant o'i plyg. Felly, mae'r syniau calad yna yn dod i ryw fath o crescendo yn yr ail unall ydyn. Ond mae'r L yna sydd wedi bod yna ers y cychwyn, mae'n dod yn dechrau dod i'r wyneb lot cryfach erbyn llinell ola y pennill. A beth sydd yn ddiddorol yma ydy, os ydych chi'n sbio ar yr wyddor, fatha dwi'n siŵr ydych chi gyd yn gwneud, ydych chi'n rannu'r wyddor yn gytseiniad a llafariad. Ond o fewn y cytseiniad na, fedrwch chi rannu'r cytseiniad yn wahanol fatha hefyd lle. A mae G yn cael ei disgrifio fel cytsain ffrwydrol, lle mae rhaid ti, mae'r ffordd ti ddeud o, mae rhaid ti fod, fe ddim dal G, na fedri, mae'n G, mae'n ffrwydro off y dal ydi. A wedyn cytsain dawdd, fatha L, hon yn gytsain ti yn medru dal, a mae'n tyfynu di lle. A mae'n wahaniaeth yn ei sain nhw. Wedyn o fama, mae gen i'r gyferbyniaeth rhwng gytsain ffrwydrol G, gytsain dawdd L, gytsain G yn dominyddu yn hanner cyntaf llinell, ond wedyn wrth i natur y bennill newid, mae'r gytsain L yn dominyddu at y llinell ola na. Dwi'n siŵr sy'n gwneud tywydd. Pennill nesa wedyn, tro mae'r sŵn ec na sy'n dominyddu, mae ec fatha G, y pennill cyntaf o ran sain, yn gytsain ffrwydrol, ond mae'r ec na'n gletach na'r G, hyd yn oed mae C, ydych chi'n gweld yn gletach na G. A mae'r ec yma yn dominyddu drwy'r pennill i gyd tan yr cymal ola yna, lle mae'n toddi i fewn i gytsain dawdd yr L. So cof ac arwydd, medel a'r lethyr eu cymydog, pedair gwanaf a'r ceirch yn cwympo i'w cais, ac un cwrs cyflym, wrth fwysu eu cefnau, chwariad cawraidd i'r cwmwl, un llef, pedwar llais. Mae o'n newid yn llwyr, dydy, a mae'r ystyr yn y llinell hefyd yn cael ei ategu gan y sain yna. Yn y pennill nesaf, hon yw pennill yr Rs. Mae hwn eto yn creu naws gwahanol i'r pennill dwytha. Mae'n fwy gritio y gair o'n i'n meddwl. Mae'n fwy cras, dydy, na ddim yn ffrwydrol yn yr un ffordd. Mae'n llusgodd eich tafod chi wedi. Fy Nghymru a brodoliaeth, a mae'r Gymraeg jyst yn iaith wych ar gyfer yr Rs. Rholiedig, falle. Fy nghrif, yn crefydd, unig fawn i fyd, ei chynhadaeth, ei her. Perl, yr anfeidrol awr yn mistol gan amser. Gobaith, yr yrfa faith a'r drofa fer. Mae'n pennill sydd efo yn tynnu rhyw fath o gryfder o ran yr hyn mae'n trio i ddeud. Mae'r na yn gyrru'r geiriau ymlaen, dydy, a mae'n rhoi rhyw fath o gryfder dwi'n gweld i'r pennill na. Mae'n jyst sylwi ar yr gyfatebiaeth rhwng yr R a'r L yn perl, yr anfeidrol. Eto dim yn gynhannedd yn amlwg, ond jyst yr ailadrodd y patrwm RL na. Rhywbeth yn sort o fo. Wedyn, y pennill ola wedyn, mae'n newid naws yn llwyr dwi'n gweld yma. Does e ddim un gytsain benodol, yn dominyddu'r pennill yma. Mae'n troi'n fwy mwy o gyffyriadau cyngeneddol sy'n yn fama. A mae'n rhywbeth am y deud yn newid hefyd, does? Mae'n dod rwsyd yn fwy diarhebol. Felly, yn sydd yn rhaid, mae gennym ni beddill sy'n llawn cyfatebiaeth gweinheddol. Yn y linell gyntaf yna, yr ECNF yn cynaeafu yn cael ei gyfateb yn ECNF y cneifio.
A yn yr ail linell wedyn, os nawn ni ddwyn yr ef na sydd ar ddiwedd cneifio, welwn ni fan ef, m, l, s, d, r yn cael ei gyfateb gan ef, m, l, s, d, r. Sorry. A wedyn, sydd nesa, mae rhy, mae rhaid jyst ailadrodd yr sŵn, mae rhy, mae sy'n eitha cryd ydy. A wedyn drwy fforest i ffenestr, mae'r F, S, sorry, F, R, S, T a F, S, T, R. Dyn nhw'n yr un drefn, ond mae'r syned, dim yn gynghanedd, ond mae'n rhywbeth cynghanedd llyd yn be mae'n neud efo yma. Ailadrodd yr patryma yma o gytseiniad. A yn y linell ola, da ni'n cael ailadrodd dau gymal sy'n dilyn yr un patrwm. So cadw'n X ag Y, cadw'n X ag Y. Mae'n rhyw fath o batrwm sy'n swnio fel dihareb hyd yn oed yn fwy na gweddill y pennill. A falle bod werth cymharu yma efo y gerdd etifeddiaeth gan Gareth Waldo Williams. Dyna yn dod o'n meddwl i'n sydd. A pennill ola hwnna, lle mae o'n dweud, ystyriwch a oes dihareb a ddwed y gwirionedd hwn. Gwerth cynnydd yw gwarth cenedl a'i hedd yw ei hangau hi. Felly mae o fanna yn llythrennol yn dweud, yn tynnu'r gymhariaeth rhwng be mae o'n dweud a dihareb. A mae o fatha Waldo yn iwsio yr patrwm ailadrodd gwerth X yw gwerth Y. So yr pethau, yr gynghanedd mewn ffordd yn cael ei defnyddio fanna i greu rhywbeth sy'n teimlo fel dihareb ac sy'n creu rhywbeth o batrwm. Dyna ni wedi gorffen efo sŵn y gerdd. Peth nesaf ni eisiau ei ddod tynnu sylw at y math o eiriau mae'n defnyddio yn y gerdd hefyd. Mae'r gerdd a lot o gerddi Waldo mae'n debyg yn gwneud lot o ddefnydd o enwa ag o ferfa. So mi welwch chi yn y pennill cyntaf yr enwau gyd fel melyn, fel drigarn, camgyfrwy, talmynydd, wtig, wern a'r efail. Mae hyn yn rhywbeth sy'n digwydd drwy'r gerdd i gyd. A wedyn lot hefyd o ferfa, tasgodd, ymgodymu, cario, estyn, cwympo, synsy. Be da ni ddim yn gweld rhyw lawer ohono fo ydy ansoddeiriau i feddwl bod hi'n gerdd, lle. A da ni gyd yn gwybod bod cerddi yn defnyddio lot o ansoddeiriau. Os awn ni i rhan ola'r gerdd, mae gennym ni'r Cymru yma yn enw arall a gweld yn farf arall. A dwi'n meddwl bod yn gwestiwn difyr i ni holi pan da ni'n dadansoddi'r gerdd yma ydy lle mae'r ansoddeiriau a pam be di effaith cerdd efo chydig iawn o ansoddeiriau. Be di'r effaith ar y ffordd da ni'n darllen, be di'r effaith, be mae'n atgoffa ni ohono fo, pa fatha eraill o sgwennu sydd falle ddim yn defnyddio rhyw lawer o ansoddeiriau sydd falle medrwn ni gymharu efo'r gerdd yma lle. A be di effaith cerdd, llenwi cerdd o berfa, be mae hynny'n gwneud i'r ffordd da ni'n darllen y gerdd lle gyrru hi mlaen neu dal hi nôl mewn y ffordd. Felly, dwi wedi siarad lot o fanna am y syniad y gerdd a tynnu sylw at y math o eirfa mae'n ddefnyddio yn y gerdd. Gyda ni chwarter awr i fynd, a beth dwi'n mynd i wneud wan ydy dod hynny nôl at yr awdur. A pan dwi'n dweud dod nôl at yr awdur, be dwi isio i ni wneud ydy meddwl eto am y cyd-destun na, da ni gyd yn gwybod amdano fo, mae'n siŵr a di bod yn weithio'n galed i ddysgu fo ar gyfer arholiadau. Achos, bod fi wedi dweud bod yr awdur ddim yn chybod y prif awdur dod ar y testun, bod y darllenydd yn dod â'i ystyr ei hun i'r testun, does na ddim pwynt chwaith smalio nad ydy'n gwybodaeth ni o'r awdur yn effeithio ar sut ydyn ni'n darllen. Mae hwnna'n rhan o'n profiad ni fel darllenwyr dydi. Be da ni'n wybod am Waldo neu be da ni ddim yn wybod am Waldo. Be da ni'n wybod am y Preseli neu be da ni ddim yn wybod am y Preseli. Da chi fel myfyrwyr, fwy'n tebyg y fath penodol iawn o ddarllenwyr sydd efo lot fawr gobeithio o wybodaeth am Waldo ac am y cyd-destun.
ond mi fydd yna, ond da chi'n arferol sy'n ei ddweud yn hynny o beth, lle, a falle bod werth cofio hynny pan da chi yn darllen, nid y darllenydd arferol sy'n mynd i ddod at draws Preseli efo'r stor ma o wybodaeth sgynna chi. A dyna mewn ffordd eich rôl chi fel beirniaid llenyddol, dyna ydy'r rôl beirniaid llenyddol lle, ydy darllen yr holl waith cymdeirol yma fel bod yr darllenydd normal ddim yn gorod, a iwsio fo i gyfoethogi darlleniad bobl o cerddi. A dwi'n dweud cyfoethogi achos dwi'n meddwl bod o yn gallu bod yn rhan gwych yn y darlleniad, ond dydy o ddim yr unig beth pwysig lle. Mae o rhan bach o'ch arfogaeth darllen chi ydy gwybodaeth cyd-destynol a gwybodaeth am yr awdur. Felly, dwi wedi bod yn sbio ar bethau mae pobl wedi dweud am Waldo a y gerdd o'n benodol lle. A jyst i trio pigo allan, achos dwi'n cymryd, bod chi ddim yma heddiw i ddysgu am gefndir Waldo, nes da chi, sori, dwi yn cymryd bod yr wybodaeth gyffredinol mae gennych chi. Be dwi wedi wneud ydy tynnu ambell ddarn o'r cyd-destun yma allan sydd falle yn berthnasol Preseli, a eisiau gofyn i chi ydw i feddwl sut mae'r wybodaeth hynny yn effeithio ar eich darlleniad chi lle. Dim jyst, dyma'r gerdd Preseli a dyma'r cyd-destun. Bod o'n dyma'r gerdd Preseli, dyma'r cyd-destun, ac mae hyn yn golygu, mae hyn yn newid y ffordd da ni'n darllen rhai rhan o'r gerdd. Dwi'n bod yr gwahaniaethu yna'n gwneud rhywfaint o synnwyr i chi. Felly mae'r dyfyniad cyntaf yn dod gan Ned Thomas oedd yn sgwennu'n Planet yn 1986, a mae o'n sôn am cyd-destun geopolitical mewn ffordd gerdd. Felly, in late 1946, the plans to requisition the Preseli Hills were made known. These offended against Waldo's beliefs in every way. At the end of one war, here was a government preparing yet another, and that government called itself socialist. As beyond these matters of principle, the threat to the Preseli threatened the very ground of his being. Beth sy'n chi feddwl ydy, triwch chmygu sut fysa chi wedi darllen y gerdd, heb i chi wybod fod y weinyddiaeth amddiffyn pan oedd Waldo'n trio sgwennu'r gerdd yma, neu yn sgwennu'r gerdd yma, neu atholwyddo do, wedi bod yn trio cymryd milltiroedd mawr o dirwedd y Preseli mwyn i droion wersyll milwrol, ac ymateb ac arwyddocad y Preseli, tirwedd y Preseli i Waldo. Sut mae'r wybodaeth yna yn newid ystyr y gerdd yma, neu ystyr beth sy'n y testun. So beth chi, dwi'n mynd i sgwylch ateb heddiw lle, ond rhywbeth i chi ofyn i chi'ch hunan ydy hynna. So mae gennych chi'r wybodaeth yma, sut mae hwn yn newid y darlleniad o gerdd, neu sut fysa chi wedi darllen y gerdd yn wahanol os chi ddim yn gwybod hyn. A'r un nesaf, dwi eisiau tynnu sylw at rhywbeth lot fwy diweddar, gafodd ei sgwennu gan Hywel Griffiths, bardd o Geredigion. Mae o wedi bod yn sgwennu am gerddi Cymraeg am argeoedd. Mae o'n gwyddonydd ydy o ran ei waith, weithio maes dderyddiaeth a hydroleg ydy'r gair, dwi'n siŵr os na hydroleg ydy'r gair, rhywbeth ydy hydroleg. A mae wedi cyfuno i ddod mewn barddoniaeth efo'r gwaith yna i wneud ymchwil ar sut oedd pobl yn sgwennu am argeoedd dros blynyddoedd. A mae o yn tynnu sylw at sut oedd adeiladu argae Tryweryn yn y 60au wedi newid agwedd pobl at argeoedd. Lle cyn Tryweryn, mi oedd gennym ni gerddi oedd yn eitha canmoliaethus yn y Gymraeg o argeoedd, gweld i gwerth, peterniol, ac ar ôl y 60au, does neb yn canmol argeoedd yn y Gymraeg. Felly, ac yn y dyfyniad yma, mae o'n sôn yn fwy eang am tirwedd wledig Cymru. So dim jyst llefydd o danfygythiad o safbwynt argeoedd, ond llefydd o danfygythiad yn fwy cyffredinol lle o bethau fel coedwigo gan weinyddiaeth amddiffyn, neu jyst cael cymryd fel gwersylloedd neu llefydd ymarfer ar gyfer yr un. So dyma mae Hywel yn dweud. Ond mae gwerth mawr mae'n edrych yn ddyfnach ar rai o'r agweddau at dirwedd wledig Cymru yn awdlau 50au.
Dyma'r ddegawd cyn y chwyldro, cyn darlith Saunders Lewis, cyn Cymdeithas yr Iaith, cyn chwyldro Paris a chyn Tryweryn. Ond dyma hefyd ddegawd cynllunio'r argaeau, ehangu cydwigaeth, mecaneiddio a dwysau ffermio. Enghraifft, fel mae Kirsty Bohata wedi ddangos yn Post-Colonialism Revisited, Writing Wales in English, trafododd Gwilym Tilsley effeithiau ehangu cydwigaeth ar draws uwchdiroedd Cymru yn Iawdl Cwm Carnedd yn 1957, gan ei gyplysu a diriwiad cymunedol yn Iawn Gwlad. Roedd awdl Brynleu Richards, dyffryn, a themau cysylltiedig, ac yn ehangach mae rhywun yn meddwl am Rhyd Cymera Gwenallt a Preseli Waldo, fel enghreifftiau eraill o fynegu pryder am ucheldir Cymru. Felly, o safbwynt dyrddol a lle tirwedd, tiriogaeth a chof marddoniaeth cyfnod o newid, mae cerddi'r cyfnod yn bwysig. Felly, yn fanna, mae Hywel yn gosod cerdd Waldo yn cyd-destun yr holl gerddi eraill yma oedd yn mynegu pryder am ffordd tirwedd Cymru yn cael ei fyddiannu gan yr gwahanol rymoedd felly. Be mae hefyd yn ddangos ydy sut mae arwydd o cael pethau'n newid. Dod ydy ystyr unrhyw gerdd neu unrhyw symbol ddim yn statig. Mae'r symbol, yn sôn am symbol yr argae mewn ffordd, dydy ystyr y symbol na mewn barddoniaeth ddim yn statig, mae'n newid dros amser. Ac yn yr un modd, dwi eisiau i ni feddwl am sut mae ystyr cerdd fel Preseli, dydy o ddim yn rhywbeth statig, dydy be oedd Waldo yn meddwl oedd o'n sgwennu yn 1946 ddim o reidrwydd yn wir heddiw, falle bod o, ond oedd yn reidrwydd yn wir heddiw. A mae beth yn wir heddiw nad oedd yn wir yn 1946 yn holl bwysig yn y ffordd da ni'n darllen y gerdd. Felly, beth swn i'n licio i chi mewn ffordd meddwl amdano fo fanna ydy gwybod am gyd y destun gwleidyddol yr cyfnod Waldo, ond hefyd ydy gwybod am foddi Cwm Celyn yn effeithio eich darlleniad chi o'r gerdd yma. Ydy gwybod am fynydd epynt yn effeithio eich darlleniad chi o'r gerdd yma. Neu ddim. Tasach chi ddim yn gwybod am Cwm Celyn, tasach chi ddim yn gwybod am fynydd epynt, sydd fysa absenoldeb yr wybodaeth yna yn effeithio'r ffordd o'ch chi'n darllen y gerdd. Yn ola, ambell i beth arall o'n i'n meddwl oedd werth codi falle wrth i ni feddwl am y gerdd, ydy'r ffaith fod Waldo yn siarad Cymraeg fel ail iaith yn rhywbeth fysa'n newid yn darlleniad ni o'r gerdd mewn gwbl. Be am y ffaith nad oedd Waldo'n byw yng Nghymru pan sgwennodd o hon? Ydy hynny rhywbeth sy'n newid yn darlleniad ni o'r gerdd yma? Ac fel dwi wedi dweud yn barod, fyddach chi'n darllen hyn wahanol os ydych chi ddim yn gwybod am gyffiniau'r gweinyddiaeth amddiffyn. Felly dwi wedi taflu lot o'r stwff at chi yn y sesiwn yma, da ni yn dod at y diwedd, chi'n falch i gwybod. A dwi wedi trio peidio, ddehongli chi ar eich cyfer chi. Be dwi wedi trio wneud ydy rhoi cwestiynau i chi ofyn i chi'ch hun wrth i chi fynd ati i'w dehongli chi. A gobeithio bod fi ddim wedi chwalu gormod ar eich pen chi. Ond jyst fatha rhyw fath o di-compress ydyn yn diwedd, o'n i'n meddwl bod werth i ni ddarllen ni yn fama unwaith ola a jyst gweld, dwi'n mynd i ddarllen ni yma i fyny ar y sgrin a swn i'n licio i chi wrth wrando eto rwan ar y gerdd. Rhyw fath o adlewyrchu i chi'n hun ar be da ni wedi drafod heddiw a meddwl ydy y gerdd wedi newid i chi mewn unrhyw ffordd yn yr awr dwytha wedi ffynnu fod ar lefel fach iawn neu ar lefel fwy eang lle. Ond felly, Preseli. Mur fy mebyd, foel drigarn, carn gyfrwy, tal mynydd, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. Am llawr o'r wtig i'r wern ac i lawr i'r efail, lle tasgodd y gwreichion sydd yn hyn a harn. Ac ar glosydd, ar elwydydd fy mhobol, hil y gwynt a'r glaw a'r niwl a'r gwaet a'r grig, yn ymgodymu a deiar a gwybren ac yn cario ac yn estyn yr hael i'w plant o'i plyg. Cof ac arwydd, medel ar lethyr i cymydog, pedair gwanaf o'r ceirch yn cwympo i'w cais, ac un cwrs cyflym wrth leisu eu cefnau,
chwarddiad cawraidd i'r cwmwl, un llef, 4 llais. Fy Nghymru a brodoliaeth. Fy nghri, fy nghrefydd, unig fal mi fydd eich gynhadaeth ei herl yr anfeidro lawr yn wystol gar amser, gobaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Hon oedd fy ffenest, y cynaeafu a'r cneifio. Mi welais drefn yn fy mhalas draw. Mae rhaid drwy'r fforest i ffenestr. Cadwn y mur ag y bwystfil. Cadwn y ffynon ag y baw. Reit, diolch o galon i chi am gwrandawiad tro yma. Cyn i fi adael, ni jyst isio gadael chi fo 2 ryw fath o gwestiwn arall i chi adlewyrchu yn nhw. Wrth feddwl am y gerdd yma. So, i ddechrau cerdd am be ydy hon? Ydy'n gerdd am genedl, am gynefin, neu gymuned? Ac ydy'r gerdd yma am berthnasol i ni heddiw. Dwi'n gobeithio bod sgwrs heddiw wedi bod o ryw help wrth ateb yr ail gwestiwn yna yn enwedig. Dwi'n gwybod be fysa yn adlu o safbwynt hynny lle. Ond mae'n dod at hannu pum, felly dwi am adael chi fynd. Diolch o galon i chi, ac pob lwc efo eich arholiadau a'ch syniadau yn y misoedd nesaf yma.